Ileumèe ulama artinya hukum-hukum agama yang dipelajari oleh ulama. Watèe geupeugah oleh Nabi ilmunya ulama nyoe, kon oh na ileumèe bak ulama sinyak nyan, hana tacok-cok nyoe hana arti. Nyang hana tacok ileumèe bak ulama nyan sama dengan tanyoe nyoe manok maté nyang teupeu padé. Le ka maté, le padé, tapi manok maté, bukan, hana muphom. Ha, nyoe istilah jih. Maka perlu dana. Maka ilmu pada ulama itu baru bermanfaat bagi kita, tacok dan dapat. Kemudian kita amalkan, baru. Ha, dan ilmunya ulama nyoe beuneuteupeu jidamong ke dalam segala sudut dan segala aspek penghidupan masyarakat. Meunyoe hana tapeutamong ilmunya ulama, hana tapeutamong hukum-hukum agama ke dalam segala aspek hidup, tanyoe hanco. Hanco tanyoe. Minimal hanco 'oh geuneuk neuraka tanyoe, meunyoe seulamat di dunia. Karena pakon meunyoe hana tapeulajari hukum, tanyoe teujeubloh, teusireuek gaki. Contoh nyang ka teujadi. Awai ijak buet dudoe tanyong huköm, nyan bak gaki. Cuma tak kata satu mungkin. 'Oh lheueh ijak buet tanyong di huköm, 'oh tapeugah huköm hai ditinggai lé, maka tapi ngon siapa. Nyan ka hareuem, Allah bukan lé. Maka wadah tambah juga, nyang ubat tambah nyan hai lé, apa tu kita tanya. Maka oleh karena nyan geupeugah, secara kamoe peugah bahasa droe teuh. Meunyoe neukeumeung meulangkah, tanyong bak Tuhan ilée. Hai ngon Tuhan hana meurumpok, hai neutanyong bak Nabi. Hai ngon Nabi pih hana meurumpok, geutanyong bak sahabat, nyan pih hana meurumpok, geutanyong bak teungku, geutanyong bak ulama. Ulama pih hana, nang na si Pak Dullah, tanyong Pak Dullah, nyan pih dah. Watée bèk 'oh ka lheueh jak tanyong. Hai neuturot lé, nyan bak pasang igoe trek nyan, bak moto igoe trek cit ineuk hana limong lagée igoe plueng jih. Nyan bukan perbandingan. Maka berarti surot nyan payah. Hana dua lhée igoe trek. Asai trek dekat ineuk. Nyang hai tem ineuk hana lagée trek, nyan ubé. Tapi meunyoe ukeue hai tem lhée, nang peuet hai tem peuet, nang tujoh, ka jih. Perbandingan tu baru pikir ibrah. Hal yang kedua di dalam penghidupan masyarakat, nyang budaya yang nyata-nyata. Itamong ilmu agama atau itamong ilmu ulama di dalam arsitek, di dalam pembangunan, di dalam ruang, tata ruang, tata punan yang atu-atu besar. Termasuk tata ruang masjid. Orang yang tidak mendahulukan ilmu agama bukan kiblat yang dikalon, tetapi jalan dikalon. Masjid itu tidak perlu kepada jalan, dia yang memerlukan kepada kiblat. Oh, dah mau jalan, gak lagi nyang jam, ya, bagi. Oh, pakon di kabar tengah ni, hai kudé kiblat, pakon yang punya masjid, tak jadi jalan. Berarti dia itu tidak menggunakan agama dulu. Awai itu, itu tata ruang ilée. Padahai masjid ilée meunurot kiblat ju hana susah. Ya. Ma meunyoe rumoh jih, tata kota jih tetap jalan. Tapi tata masjid jih harus tata kiblat. Ya. Nyang nyoe pakat ilmu agama itu tidak masuk di situ, kurang. Kemudian yang kedua, di nyoe dan peugah nyang deuh-deuh ilée bak masjid. Rasulullah di dalam kitab, di dalam rumah tangga, kunci daripada salat itu adalah bersuci. Kunci daripada bersuci.